Syedara lôn tuan ban mandum, bak uroe nyang beubahgia nyoe lôn tuan na di gampông Lubok Sukon. Gampông nyoe ka teupiléh, yaitu gampông wisata. Uroe nyoe trok Pak Menteri Sandiaga Uno, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif. Nyoe lôn tuan duek bak Ibu Yan, Mak Yan. Nyoe geupeugah, nyoe peue nan Mak Yan? Awi, rotan. Nyoe awi kan, nyoe basa Aceh awi kan, basa Indonesia rotan. Teutapi nyoe ngon ijo nyoe awi plastik. Awi plastik. Ha, neukalon nyoe awi asli. Geupeugah berbagai macam. Ha, nyoe nan nyang peureulée tapeugah bak syedara banmandum. Ya, nyoe dum göt lagot nyoe mah han geutem peugah ureuëng. Karena göt lagot sampai awi hana lé lam glé. Nyan sehingga payah bloe awi plastik. Ha, nyang keu jeuet geutanyoe banmandum peunteng that beukreatif ngat tamong beulanja. Nyoe salop boh panah. Salop boh giri. Oh, salop boh giri. Boh panah beuna binoe. Oh, panah rayeuk. Ha, boh panah rayeuk lom. Nibak uroe nyoe wahé rakan, hayeue hana ban di Lubok Sukon. Bapak Menteri keunoe trok cubang, geujak kalon macam meubagoe di duson, ekonomi kreatif peunteng hana ban, macam makanan untuk cit ka lheueh geususon, di sinoe geukalon wahé rakan, perekonomian ngat meubeudôh di gampông. Ét na mantong dari ulôn tuan sibagoe laporan bacut dari gampông wisata Lubok Sukon. Nyoe sambil kamoe preh Pak Menteri trok keunoe. Sekian dari lôn tuan Cik Medahus dan Seung Sam Lakoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni anak konten cut. Nyoe dah, dah.